kasih nan udah berikan kau bagi diri denai jadi nan mbak jantung anggun menyiram bunga di jamaah kalau dunia kini jadi Lamo kumbang babega di taman mencari tampe kahinggo di bunga kambang takut tuan kasih keadian denai rasokan tampe nyoja tua cinta apa wisayang. Cinta bukannya yo dehato, itulah cinta suci tadayo yo budi. Saat ini yang kasih nan udah berikan kau bagi diri denai jadi nan cinta bukannya yo dehato, itulah cinta suci tadayo yo budi.